Selamun aleyküm hocam. Xeyr ome. Aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda ma delal, şûf ma xeyr o. Gelê temaşakar ezîz, en bername dersê tefsîrî di ma înayê huzur şima, şûn şima xeyr, selamun aleyküm. En bername xwu di ma înşallah, senî go hefto verîn bername tirkî ma Fatiha, Sure Fatiha letê çarin ma tefsîr ke, yanî ayetî hîrin çarin ra ma Maliki Yewmiddîn uca ma tefsîr kerdib. Emişîz ma înşallah aya dersê xwu ma zazakî vonî, feqet yanî ma çî nîyo, tam tercume nîyo. Ena ders iz mustaqil, orîjînal yo ders a. Seyda, êr yo mulaqat tu, roportaj tu ma yo gazete ma dî, Hamburg di yo gazete tu yo mulaqat derheq Zazû tu do. Ez qeyil a, îna ez saet tepşen 10 deqe derheq ayî de tu ra persî. Yalnız ma tirkî vaj wa pîyor fom bî. Ben. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Hemd qe Homay cuarîn, salat selam qe Peyxamber aleyhissalatu vesselam ve rehmê Homay ve mexfîret Homay şima umbazun delalun, ayê ke ma gueştarî kên, temaşegêr ma, gueştar ma, şima ser o. O şima pîyor bimûn xêr û silometî. Hêvî ra binê zazakî tu wazên derheq aya mesela ez binê xeber bî, yo di-hîrê deqî, di-hîrê deqî ma tirkî von o qeda. Îsa derheq zazakî de ome, yanî yo gazete îtya Hamburg ana mintiqê kuzey Almanya de, îşte zon zazakî, miletê zazayî, çend zazayî hê îtya Ewropa cuyên, çi guron kên. Tabî yo dijîya uca binê çote viraşta, yanî çote çarpıtma vun la tirkî. O êr ser sibay mi cir telefon kerda, mi va şima uca yo dija, yanî çote viraşta o vata, mi fek ra ew o qede nivêca. Mi va tun zazê xwu kurd zon, tun zazê xwu mustaqil zon. Kum xwu çi qede zon wa o qede bizon, ama zon ma ho bin vîn, ferheng ma ho bin vîn, ma enir wazin, yanî dewlet temînat bid ve anayasa biyor bin himaye. Ama yo şelek, yo şar, mumkin bin ki di zon bên, hîrê zon bên, şelik est ki ponc şeş heb zon yin est, ama yo şelik. Yanî yo şar ve yo şelik mi va. Zaten uca bin o serxet id vatê mi ho nuşte, o vatê min o serxet yin yo bîno nitepişnin. Uca mi îzah kerd. Rê rê pidi, yanî şeytûnê kên gazetecî. Bacî uzir waşt, ma hûnê sayî xwu ma ayî kên biz, ma îslah kên. Mi va enqede gazetecî nibena. Ayê dîyin iz, yona behs iz bi, awe nard werte. Îşte tun qisim, yo qisim zazun, genç zazun îtya. Hemîn guron xirabun id, hemîn pez id, mi va doğru yo yanî, ena raşt ya, yo qisim yê, inkî daha bî kêm, ama ayê ke pez nun enên lapa, ayê ke rueşên ê pîl, ê in rajun iz ma yê gueştarî kên hê xeberdayîş bin, yanî kum ho kön vila, kum ho don enên don xwu dest a, mi va patron yin, axê yin, yanî zazê nî, zazê heman dest dîyin o, dest hîrin o. Ama milet, ey patronun, axun mi va şima nivînên, ayn şima ninusên, şima yên inîne dest dîyin, dest hîrin, yanî ayn şima nusên, nazik mi va, yanî raşt nîya, yanî binê gera merdim ciddî. O onîya uca binê yanî sualin yon cir, o qisim bina neşir nikerd. Mi va nêza perset ra. Şima pîyor egen. Heqîqet mesela ena o, yanî ayê ke kên vila esas, ay tirkî vun azmettirici, ma vaj azimkar. Ay pê gurî, ay ay pê xo nimnenî, Xwu nimnenî, însan, heta en uyuşturucu mücadele dîz, dernegu dîz xwu muejnenî, çî de, îna sosyetet xwu muejnenî, xwu kîbar muejnenî, feqet esas faîl aye ço ayî nîyozun, enî ku in feqîr xwu şin uca, hîn bîçare monên û şin, cîr, en hama karker yine. En karker yine. Esas fabrikator ho, fabrikator ho o wetid vinert. Ma gereka dîqet aye. Mi enê va, mi va pîl in gurî şima zon koma millet ray. Yanî koma dewlet ra. Yo dewlete tek nîya, mi va ena dewlet ra, ena dewlet ra, ena dewlet. Nome tek tek mi de, yanî pîl ayê. O ay gên îta yo qisim in sîyeyon o, yo qisim zazon o, yo qisim yanî en Arnawut Marnawut ênî, yanî des diyin, des hîrin, des çarin, ênî in guron ra îşte kên vila. Yanî ênî zik mi va, yanî qirbon, yanî ênî zik îta yanî hê bin qirbon emelon o, yanî waşti o hedef ê pîlon. Ama şima ê pîlon ser nişin. Çünkü hocam, baba bine sualon şima, sualon yen. Êrî ma gueştarî kên, yanî kum ho kum vila, kum ho rueşon, kum ho, yanî aşm tim pê hora çin ome, tîş tim pê hora nimunena la vejena. Kun werte, her çî kun werte. Belê. Ma pir teşekkür kenî, xizmet hol o. Yanî en zazê feqîrî, bîwarî, ço de yin çin yo, ço nişinasnun, kum kur wazen o qede şinasnun, feqet ço zazu ra nipersen, nivon şima kum yê, çi kesî şima, kuêk esil şima çara yeno, enê ço nipersen ma ra. Înşallah enîz ben wesîle, medya ma ra yena persena, vona şima kum î, derd şima çin o, mesele şima çinay, ma ra persên. Ez îtya dîqet, yo çî dîqet qeyla kaş bikî. Tirkî hanî yo qal esta, vun, maksat üzümü yemektir, bağcıyı dövmek değil vun. Tabî îtya de Allah şahid ma o, ma zerra vun, yona gayê ma, yona çî ma, hanî bin zîhin ma, yona niyet ma çin yo. Ma her çî de ma çina ma hê vun o wo. Gayê ma, ma zon xwu ser xebitîyenî. Yanî senîk Tirk waret zon xwu vecîyeno, senîk Ereb war zon xwu vecîyen, senîk Faris war zon xwu vecîyen, senîk Kurmonc war zon xwu vecîyen, ma Zaze ma qeylî gi war zon xwu vec. Pê ma diz yo, yanî ma en feqîrî. Aha, senîk ma îtya vînenê ya. Yanî ma ne yo îstîxbarat id yo çî ma esto, ne yo dewlet id yo çî ma esto. Yanî ma îtya de şexsî hê xebitîyên, o çî ma iz, wazîyet ma iz ma zonî. Ez eka xwu rê hêga ra omeya, mi bueston romit, uca ra ez omeya îtya ma xwu rê zazakî qal kên. Yanî tabî uca de tay merdim est. Ma zaf, ez qeyl nîya zaf iz cewab bid ci. Ez zaf cewab nidon ci, feqet behciz ez duşmîş ben, ayî ki vun, kero erzên ma vun, demek ki raşt a wa cewab nidon. O qede ez belkî fom ben. Yanî eyb yo çî yo, eyb yo çî yo. Yo merdim ti, mesela ma hê zon xwu ser, yanî yo kurmonc zon xwu ser xebitîya eyb yo çî yo. Ma vun aferem cir. Yo Tirk zon xwu ware ke ma vun eyb yo çî yo. Zon yo, heq yo, ma vun aferem. Yo Ereb, yo Faris, yo yona milet ra. Ma Zazê, ma xwu rê zon xwu ma bêwarê, war ma çin o, ma xwu rê warê zon xwu vecên, ma rehet niverdên. Yo vun şima îstîxbarat dewlet, yo vun şima bölücî, o bîn vun şima enicî, o bîn vun şima enicî. Ya ma rehet verdîyen. Zon ma zaten bîyo vîn. Ena noqta peyîn a. Ma enê zî warê peynîyek se en zon rî erdû ra dîyen wera. Yanî en qede kero mero ma erzên ma, zerê ma şikena, heq huqûq esto. Yo merdim tu yo îdîa, yanî yo merdim mi ra bîyor ma ra va şima hê dewlet şima vet, şima hê îstîxbarat. Ya öyleyse ti hê min îstîxbarat id xebitîyenî ki belgeyê tu, ti zon yanî, ayn biyar, eg yo çi îdia, eg îdiayê xwu ti îspat nêkse ti mufterî. Îftîra yo, yanî îftîra o. Tabî Tirkîya d, ene, Tirkîya d hocam şima taqîb kên televîzyono ma d, yanî lîder pîl, o ay ra vûn zurker, o ay ra vûn ene îdia kên, o ay ra îdia kên, yanî yo gerilim sîyasetî, gerilim sîyasetî kot mîn en kirdû ma îz. Yanî fikir mi sê tu nîyo, eg ez sey düşünmüş men, böl ben, bölücü ben, vatan haini ben, siyonist ben, nîyozun çinayek ben, dış güçlerin maşası nîyozun çinayek, o qede yo bîno kerê kuên pa. Gereka êr, ma hê weş siba axret est. Yanî ki yo merdim zereyê şikiti, ki, îftîra eşt çi, eyb yo çi yo. En gure, hol gure nî yanî. Hol gure nî. Êr, sayfê mi de yo merdim nuşt îşte şima hê bağlı en, yanî wabestê, pabestê enî ay mi va kek min o ma pabestê çoynî. Ma pabestê ey merdimî uca yên bernameyê ma di xeberdayîş kên, yanî tî, Suleyman abi o, Îbrahîm o, efendim Binyamîn o, veya mesela Cumalî o. Kumik yanî îça yo xebatê yê esta se ma pabestê aynî, ay pabestê ma, ma pabestê aynî. Bî enîna ma pabestê çoynî ena xizmetê ma îtya yo dînî, folklorîk, di zon, yanî Ene zon yo, ene edebîyat yo ve tarîx ma o, yanî ho bin vîn, her çî ho bin vîn. O het bîna zî o çuk tu va, yo merdim wextî yo îdia kön se, fiqh Îslamî d, huquq ceza, huquqî Îslamî d eno, Peyxamber aleyhissalatu vesselam huquq göre dünya da o qedo hocam. Huquq göre dünya da o qedo. Ve alel muddai iqametud delil ve alel muddaa aleyhi el yemin. Yanî yo merdim yo îdia kön se, gera delîl xwu biyar, gera yanî, şahidun xwu biyar. Eger şahidun nîyar se, ma rê yanî muddaa aleyh ma bin, ma sond wunen ki biya xebatê zon ma, nîya ma ena grup, nîya aya grup, nîya dewlet, nîya efendim selam ena partî, aya partî ma hê zon xwu ser xeftên, zon ma, kom çinê von se wa vaj, Ama heq min o, ez zon xwu, wahar zon xwu vêj. Eger zon mi vînib se, heqîqeten in leke ya in eyb pak nibin. 6 milyon, 7 milyon înson nişke wahar zon xwu vêj. Yanî awg heya êr sîne bi sîne omo reso ma, ma eger êr in teknolojî, zemun teknolojî, zemun meselan dîjîtal zemun id ma nişk ay muhafaza bikir, o zemun, yanî xeyret, îta zî xeyret lazim. Xeyret sadece ma wextê behs xeyret bin, feqet ma cînî fehm kên, îşte ene xeyret o, cînî namus ser yo vata viraze, ew wext yanî, gunê ma girîyene, nîye? Wetanê zî xeyret o, zonê zî xeyret o, dînê zî xeyret o, exlaq o, kultur o, enê pîyor xeyret. Wextê eger ti hê vînên, enî hê bin lingon şin, hê bin vîn, o, yanî kekê tu gaz nibena, pêr, yanî ti pê enê çi, narahat nêmese, o zaman, xeyret çin yo yanî, nimend. Heqîqeten kom von se wa vaj, ma, yanî zon xwu rê, dîn xwu rê, ferheng xwu rê ve, miletê xwu rê ayag ma reyena, ma xizmet kena, ma înşallah ma niverdêneni. En zon ma vînib, en ayet Homay vînib. O Mewlana yo şêrê yê esta von, her ki ez hemzebanî şud cuda, bîneva şud, gerçi daret sed neva. Yo merdim, yo toplum von, eger zon xwu ra qerifîya se, zon xwu ra kot bir se, sewdê yê, nevê yê, ona hin vatê yê nimunon, hunzarina heb vatê yê zî bib, sewdê yê zî bib, wi hin bîya newaw, bîya sewdaw. Yanî hin zon bînun ra, zon şar ra xo vun, o binê zî gere miletê ma tê binê xeyret virazyo. Yanî in zon min o, in emanetê baykon a, deykon a, in mîras yin ra omo raso ma kum bun se wa vaj. Yanî dewlet semêd Kurmancun a, akademîkê a, unîversîteyê a, semêd Zazun a, keşke semêd Pomaqun o, nêzo Çerkezun o, kum o kum a, ayîn rê zî akir, wa yo zon tek, vîn nîyob û werte ra nişiyor. Enazik mi va, enazik niniş mi va kum yo memleket id, wextig wahar memleket, wahar zon mi veyse, aîdîyet mi bi o memleket id daha bin pît, daha bin qayim. Yanî est memleket şeşt heb zonên est. Venezuela 30 heb zon, Meksika şeşt heb zon. Ama çi enî parçe purçe nibî. Wextik dewlet wahar ê zonon vej se, e wext, yanî ez vun, enî min az, aîdîyet mi daha ben pît. Ayî ke ma gueştarî kên, dewlet ra, nizon îstîxbarat ra, nizon sîyaset ra koma gueştarî kên, eger ti wazên miletê Zaza zik, yanî xwu sê Tirkon veya ê bînon parçe en memleket bizon, wahar en memleket bizon, aîd en memleket bizon, meverd wa en zon Zazon vînîyo. Belê. Ya Allah. Enez ma dîqet kenî, nê ma nê Tirku duşmenatî kên, nê Kurmancu duşmenatî kên, nê Farsu duşmenatî kên. Yanî zîhnîyet ma çin yo. Yanî vînayîş ma dinya, vînayîş, ûnîyayîş ma dinya de enqede yo zîhnîyet ma çin yo. Ma tim, ma şîîro xwu dîz enê vun, ma wate xwu dîz, ma biratî wazên, pêomîyayîş wazên, aştî wazên. En çatışma, gerilim, en êrig, en çî o ay ra von ti îstîxbarat, o ay ra von ti sîyonîst, o ay ra von ti, efendim, çîyê bölücî, ay ra çî kên, ya en gerilim, en memleketî hol nîyo. Mi fikir mi yona qeydo, tu yona qeydo, ma gereka pîya vîyarn. Yanî her kes, ma d eno, ego filon kes ho partîyê mi d se tamam. Yi ra hol çin yo. Eg partîyê mi d nîyo se yi ra xirab ço çin yo. En sîyas, en hol yo gure nîyo. Yanî en memleket ma zirar en guru zaf bî. Êr ma hê weş siba ma mirên, hesab enên ma ra persîyen. Ma gereka biratî, aştî, pêomîyayîş biraz se enê ser bixet. Belê Seyda. Hocam, zon mi ho ben vîn. Kurmancî vîn nibin, Tirkî ho vîn nibin. Enê mi ho ben vîn. Tabî gere ez pê qehrîyen, ez pê decen. O wext yo xebat bena, eger yo merdim tu pê ene her rahatsız ben se, awuzik yanî, demek ene niweş yanî, ene heq huquq ra fehm nikin. Yanî êr wa yo zon tek vîn nîyo. Her zon ma ene vun ma bisilmone, yanî her zon nişane Allah ya, nişane Home ya, delîl Home ya. Qey gera vînib? Ez wahar zon xwu vejên, kom heta bên wa bi. Yanî ez zon xwu ser xeftîyen, ma zon xwu ser xeftîyen. Awig yanî Zaza û Dimlî û yanî zon deyk bayk, mîras deyk bayk xwu rê. Yanî ehemîyet don ci, eger yanî binê nêdejên, binê hesasîyetê şine, binê xeyretê nêvirazîyon se, gurê yi qedîyo. Belê. Seyda ma baş dest kên pê dersê xwu înşallah. Ez sualo pers. Vercu ma dersun verino de Fatiha, surê Fatiha ma îstîaze ra, euzu ra başle ke, Bismillah ma va, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim ma va, emiş ma win Maliki Yevmiddin. Heta Errahmanirrahim ti ma binê xulasa bikir, ma uca ra pê derheq Maliki Yevmiddin id ma tu ra sual kên, înşallah. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Ma hîrê heb ayet wend, in hîrê heme ayeton id, yanî vernîyê yi, yanî sure Fatiha pê hemd a dest pê bin. Ma Allah ir hemd kên, kum Allah, Allah îtya, yanî xwu don ma şinasnayîş, yanî ez Allah wa, ez kum a Allah, ez Rabbul Alemîn a, yanî pîyorê mexluqat mi viraşt, pîyorê alemun mi viraşt, ve mi viraşt, ez Rehman a, ez Rehîm a. In viraştê mi bi rehmonê min a. Yanî mi hes kerd, mi merhemet kerd, mi viraşt, ama mi hal xwu niverdê, mi terbîye kê, her kes ir mi yo rar muet ra, her kes ir mi yo nizam no re, ini mîrçik bena, ini masê benî, ini astare benî, ini heywon beno, muercele benî. Yanî kom sinifê mexluqon bena se Qur'anê Kerîmî zaten Allahu Teala vun, yanî ref tayron yi zî sey şima yo ummet a, yin iz yanî qaîde yin iz, huquq yin iz, muercele yi zî yo ummet a. Yanî her mexluqat, her tayfa terbîye yi Allahu Teala vun ho mi ser, ez hem wahar yin a, hem ez yin terbîye ken, hem ez yin o maqsadig, o sebebig mi yi viraşt, ez yin rasnen o maqsad. Ma zî vun o Humawig ma viraşt. O Humawig wahar rehma zîyed o, rehmê yi daîm a, yanî Rehman, rehma zîyed a, Rehîm, rehmê yi daîm a, ve kane bil mu'minîne rehîma, Yanî mu'minûn ir, însonûn ir rehmê yi her daîm dewam kena. Ha, wahar rojê qîyamet o, wahar hesab kitab yo. O Huma û, yanî hem Malik, Maliki Yewmiddin, hem Rahmanir Rahîm, hem Rabbul Alemîn şayeste ve layiq hemd o. Yanî tesbîh o, hemd o, şukur layiq yo. Kum ra, kum kum yo hemd iz kön, yo medh kön, ya teşekur kön, peynî o hemd yê, teşekur yê gunon Humay. Çira? Qe? Çünkü Allahu Teala, yanî ma terbiye ke, eger yo winer ma öst, yo winer însonon öst, bi o winera înson bin, mexluq bin, dar bin, teyr bin, yanî yo hunerêk virazyon ve bi aya medh bin se, aw zî netîcê terbiye Humay o. Ve terbiye çin o? Terbiye merhele merhele, qedeme qedeme, înson bin, heywan bin, ti inî hem nonê don ci, hem zadê don ci, hem maddî, hem manevî ve o hedefig sera omo viraştiş, xelq biyo, ti rasnên o hedef. Inir vun terbiye. Yanî terbiye wextig ma Zazakî veya Tirkî d kelîme terbiye binê, yanî çerçeveyî dar a, çerçeve kelîme Zazakî ya. Çerçeveyî yanî teng a, îşte binê exlaq, binê adet, ama terbiye aslında yo dar iz terbiye bena, yo heywan iz terbiye ben, yo înson iz terbiye ben. Yanî hem fîzîkî, o werî îhtîyacî, hem ruhî, hem raar ci muecnayîş, hem iz bi hedef resnayîş. Inî pîyor bin terbiye. Elhamdulillah Rabbil Alemîn, Errahmanirrahîm. Hîrê ayetî çeher gênî Allahu Teala rehmê xwu, merhemet xwu ra behs kön, zîyadone rehmê xwu ra behs kön, daîmbîyayîş rehmê xwu ra behs kön ve eniz yo mesaj don ma, yo ders don ma kî ma rî ardona gera wiha rehm ib ve gera ma însonon di muamele ma bi rehm ab, terbîyê ma gera rehm esas ib, gurêg ma ken gera rehm esas ib. Allahu Teala viraştê xwu bi Rehman o, bi Rehîmê dest pê kyo ve terbîyê yi zî bi Rehman o, bi Rehîm. Rojê qîyametî di Maliki Yewmiddîn ma vun Huma wo bi rehmê xwu ma d muamele bikir, bi edalet xwu ma d muamele mekir. Enî yo xulase dersag vîyert. Ma ê rasên Maliki Yewmiddîn. Kelîme Malik. Malik çin o, Malik veya Melik. Yewm ruej nîyo, yewm yona çî yo. Yanî ma yewm ruej zon, îtya maneyê ruej, kum ruej. Yewmiddîn, uca dîn, kelîme dîn, dîn çin o, ma tim vun. Yanî kelîme ma, ma tim telafuz ken, ma vun dîn. Kelîme dîn ça ra omo, çin o, maneyê çin a, îtya yewmiddîn, ruej dîn, kum ruej o. Enîn ti ma rê îzah kenî înşallah. Kerem bikir Seyda. Tabî, çi gure ben wa bib, hê vernîyê yê, peynîyê yê muhîm. Yanî yo gureg mesela nîmet omo verdiş, verdayîş, önemî, ehemîyetî çin o. Gere peynîyê yê bîyor. Heta o Tirkî programê, bernameyê Tirkî de mi va, yo vate est vun, sê Tirkun dest pê bikiren, sê Almanun peynîyê yê bîyaren. Allahu Teala, yanî hem vernîyê yê hem peynîyê yê rind a. Yanî bi nomê Allah ya dest pê bin, ama peynî de Allahu Teala vun, bu ez şima terbîye ken, ama ez şima ra z netîce îmtîhon wazen. Yewmiddîn, yanî mi her çî do şima, mi îmkon dê şima, mi rar do şima, ve alallahi qasdus sebîl ve minha cair. Welew şa Allah, welew şa lehedakum ecmaîn. Sureyê Nehl, ayê. Seyda, yo deqa, yo deqa, tu va vernî peynî, uca kot mi vîr ma temaşakarû xwu yo îna xususî yo selam, silomeyîn ma nigirot. Nurettin Kaya, Cumali Karaman, Sedat Gül, Süleyman Ertuğrul ome, ma rê mesaj eşt, silom daya ma rê. Ve aleyküm selam, şima pîyor xeyr ome, sarî çimû ser ome. Temaşakar ma, kum wazen sualî bib, wa îtya binus ma, sêdê ma cewab don, ustaz cewab don ci. Sobnay, yanî fikir şima est derheq en mahê çîkên, şima ez eşken îtya binusî. Wa vînayê xwu vajî, vatê xwu vajî, person xwu pers bikir, îtiraz bikir, eger yo car ma yoniş vata se wa teshîh bikir, wa dûr kir. Yanî wa monolog nîyo, wa diyalog o. Diyalog, bername ez, bername ma tena nîyo, ene şima, şima ez bar ken, vila ken, vila ken. Wa temaşakar ma daha zafî bî, wa daha zaf merdim tira îstîfade bikir. Belê Seyda, kerem bikir. Süleyman Xoce ra zî bacê, yanî îrtîbatî ruan wa aya yo şêrê yî gas derheq Bismillah wa ay ma biwun êr. Mi neşnawitib yo tazîye yînî zî bî, vijêr, roj peyînî, vijêr mi tê telefon qal kê, heta vijêr ma yo bername vireştîyene, mi tira persa, va îna va tazîye ma esta, ege musait se, uygun vînen se, Îzî ki, yanî, Allah rehmê xo pê bikir, ma tazîye xo vun, Allah rehmê xo pê bikir. Kerem bikir Seyda, mîkrofon otur. Tamam, îta Maliki yewmiddîn. Ma binê hem mulkîyet ra behs kên, hem malik ra behs kên, hem melîk ra behs kên. Ina Fatiha yo qisim qarîyon veya qiraaton id Meliki yewmiddîn id vun. Elhamdulillah Rabbil alemin, Errahman, Maliki yewmiddîn, yo qisim id Meliki yewmiddîn. Melik ve Malik ferq yê çin o. Malik, yanî ew eşyar hukum kön. Ew Malik. Ama Melik, ew însonon ir hukum kön. Şexson ir hukum kön. Însonon ser hukum kön. Melik. Ama eşya ser Malik, însonon. Di heb kelîme Erebî de est. Ve Quran de zî nivîyerên. Milk, mulk. Wextê ma vun mulk, yanî adalet mulkun temelidir. Yanî mulk îte siyaset, îdare, îdare însonon. Awg mulk ho dest id ben melik. Ama awg milk, yanî yega wo, mal o, eşya wa, ben malik, wahar. Wahar, melik, îdareger. Awg îdare kön. Tabî semed însonon enqido, derheq Humay id malike wo, melike yo wa. Qul illahümme, ma yo ayet est Qur'an-ı Kerim id, tira vun ayet mulk, ayet meşhur. Sureyê Ali İmran id. Bismillahirrahmanirrahim. Qul illahümme malikel mulk, tu'til mulke men teşa, ve tenzi'ul mulke mimmen teşa, ve tu'izzu men teşa, ve tuzillu men teşa, biyedikel xeyr, inneke ala kulli şeyin qadir. Qadir. Wahar milk ti Homa wo. Ti kum biwaz, layiq vîn ti dun ci. Ti tuyun ra gên. Ti tuyun kên berz. Ti tuyun un war. Ama peynîyê yi muhîm a. Biyedikel xeyr. Yanî berzkerdiş di, cêrardiş di, diyayîş di, girotiş di, pîyorê yi peynî di xeyr est. Yo hikmet ve yo xeyr. Biyedikel xeyr. In peynî ayeton zaf muhîm a. Îtya Allahu Teala xwu malik her çî mojnon ra. Tabî yona çîz esta, mulk iz di qido. Mulkê heqîqî, mulkîyetê heqîqî, yanî mulkîyetê heqîqî, mulkîyeta îtîbarî. Ene yo mîsal ez don, pê en mîsala merdim daha zaf fehm kin. Ma înson konca mulkîyet ma heqîqî yo, konca îtîbarî yo. Heqîqî eno, o mal, mulk, eşya qaîm, tuwa qaîm ib. Yanî tuwa pay ra vindir. Wextê ti şî se wizik çinîyeb, ew bin heqîqî. Mîsal, çim mi, dest mi, zon mi, ene min ê. Heyag ez weş a, gueş mi est, zon mi est, dest mi est. Îna nîyo? Belê. Ama ez ik merda, ine zik mirên. Ina heqîqî ya. In mulkîyet tabî bînatê însonon id yanî. Bi nisbetê bi Homa ya ina zî emanet a. Ama bînatê însonon id wext ma biwaz ina mesela binê fehm bikir, in qide bin. Mulkîyet heqîqî. Ê bîn mulkîyet bîn pîyorê yi îtîbarî yo. Çunkî êr ho mi dest id, mi dest ra vejên, siba kun yûnê dest. Zaten kelîmê mal ina wa. Mal yanî awg meyl kun. Awg rêson ra, yanî mi dest ra rêson ra ginon şin yûnê dest. Yo cad nivindon. Male yemîlo, meyl. Bizna ci. Ay ra ez miren ama bun munon, ez miren pere munon, ez miren erebe munon. O zaman ez malik heqîqî nîya. Malikê mi îtîbarî ya. Ene zik ma fehm bikir. Malik heqîqî sadece çim o, gueş o, wasl o, inik hê min a, ez ik merda şiya yi zik min ra miren, ini heqîqî çunkî biyayîş yin ho biyayîş min a beste. Şiyayîş yin iz ho şiyayîş min a beste. Bo zon Zazakî çend weş, biyayîş o şiyayîş. O Huma, ama istersen ma sure Fatiha Melik biwun veya Malik biwun, Huma hem wahar o, hem îdare ken. Zaten Rab, Rab yo maneyî îdare kerdiş. Maliki yewmiddîn iz ma biwun veya Meliki yewmiddîn iz. Melik eger ma biwun, yanî rojê qîyamet, hukum ho yi dest id. Limenil mulku yewmeizin. Kelîme mulk îte ra in ayet teyîd kenî ki ma Melik iz işkên biwun. Qe limenil mulk yewmeizin lillahil wahidil qehhar. Mulk êr ho kum dest id? Îdare. Çunkî kelîme mi va mulk, yanî îdare ra yon, milk, waharbîyayîş. Limenil mulk, êr hukum kum îtibar, hukum kum vîyerun îtya. Kum wahar qal o, Zazakî ma o qede vun. Limenil mulk yewmeizin. Îte yewmeizin êr ruej, yanî ruej yewmiddîn o. Yewmiddîn, limenil mulk yewme, lillahil wahidil qehhar. Mulk, îdare, hakimîyet, ene Huma yo. Huma o, ama kum Huma o? Lillah el wahid, tek, yegane, yo. Yo bi mane sayî nîyo, yo di, yo yanî, tek. Qehhar, wahar qehr o. Ayîg dehbe quwet kerden, qudret kerden, melike kerden, cebbare kerden, rî ardona, însanon zulm kerden, êr pîyorê yi meqhur yi vera. Wi qehhar. Ena qehhare yi ra ma fehm kên, îtya mulk, meqsed, yanî îdare, sewk, îdare ve hukum ve mehkema ve qanun ve îcra. Limenin. Yuna ayet iz est. Ve ma edrake ma yewmuddîn. Yewmuddîn çin o? Ruej, ruej hesab, ruej qîyamet, ruej dîn, ruej ceza. Ma ene ser bine xeber dun. Ve ma yewme la temliku nefsun li nefsin şey'a vel emru yewmeizin lillah. Îtya in ayet id wird mane, melike û malike wird iz est. O qismet verîn id, yewme la temliku nefsun li nefsin şey'a. O ruej ço nefs, ço înson, semed yo înson bîna wahar tawê nîyo, yo mulkîyet destê çin yo, yo hakimîyet destê çin yo veya yo wahare, waharbîyayîş destê çin yo. Yanî ço wahar ço nivêcyo. Ço malik nîyo. Ama vel emru yewmeizin lillah. Emr, îdare, qerar, yetkî êr ho Homay dest id. Yanî hem malik, in ayet hem şamil malikê wa, hem iz şamil melikê wa. Aleyküm selam Süleyman abi, ti xêr ome. Selam aleyküm, xêr mendib hoca. Xêr mend. O, ha, ma eki yên, yanî ena wext ma fehm ke malik, melik, ferq malik çin o, ferq melik çin o. O Allahu Teala hem malik, malikun melik, melikun malik. Wird hetiz, yanî wo. Maliki yewmiddîn. Ha, qe îta ama Allahu Teala, yanî xwe malik, wahar ruej qîyamet, ruej hesab, ruej kitab muet ra. Yanî o qede xwu wasafnon. Ena dinya rê rê melik, qral, yönetici, îdare rê rê binê bên perde. Ama ruejê qîyamet id perde nimunon. Her çi kon werte. Ve her kes bi çimun xwu heqîqet vînon. Ay ra yo mane yewm ruej. Ruej çin o? Delîl ruej, ruej roşnayî ya, îna nîyo? Ruej wextê ma vun Zazakî daha rind. Bu ruej roşnayî ya. Şo. Yewmiddîn, o ruejig heqîqet sê çila, sê ruej zaf roşnayî kena werte. Her kes her çî o qedeg est vînon. Ay ra ma vun se, yo dua esta. Îmam Zeynel Abidîn ra vun, Îlahî, erînî heqîqetel eşyai kema hîye. Homa wo, ya Rab, eşya, heqîqet gurî çi qede wa se o qede mi mueşn. O qede mi mueşn. Yanî ez bêşk pê perdî vîn. Yanî çunkî ma heyat ra ma sadece awk ho esen ma ey vînin. Peynî heyat ma nivînin. O, ve ayetî kerîme est. Vun, "Ve ya'lemune zahiren minel heyat." Însan sadece heyat ra o çî bi çimona esen, bi gueşona eşnawên, ay vînin. Halbukî aqil ma, tefekur ma îcab kön, ma çimon xwu, o gueşon xwu ve ê îstîdadêk Homay dê ma, ma pê ayna, awg ma êsên uca ra ma hereket bikir, ma şi awg nêsên ma ayî vîn. Alimul ğeybi ve şehade. Ha? Ana şehadet ra ma şi xeyb. Mulk ra ma şi het melekut. Melekut çin o? Melekut peynîyê gurî. Yanî yo ma pê çimon ra hê vînin. Meselan, yo dewlet id, yo dewlet ha xeftîyena hukmat o hema pê perdî zaf înson nivînin. Sinî in gurê hê bin. Kaînat id iz, dinya id iz, yanî melekut, ve Îbrahîm aleyhîsselam, Allahu Teala Îbrahîm ra vun, ve nurî Îbrahîme ve kezalike nurî Îbrahîme melekutes semawati vel ard. Yanî ma Îbrahîm aleyhîsselam ma o peynîyê asmînûn o bîn ardûn çi qede ho xeftîyon, çi qede ha, yanî gurê çi qede hê bin ma o şuur, o basîret ma da ci, zonayîş. Ve Allahu Teala hem melîk, yanî wahar dinya, hem iz melekut dinya, melekut asmûnûn iz ho yi dest id. Yanî înson ra ez yo mîsal bi, şima ena mesela fehm bikir. Ma her înson, ma xwu ser düşünmüş ib. Yo ez Burhan, şexis mi, qiyafet mi, yo metre îşte ene. Ene mulk, ene. Ama asıl kişiliğê mi, asıl şexsiyetê mi zerrê min o, ruh min o, aqil min o, fikir min o. Ay ma nivînên. Sadece ma o zahir vînin. Ena dinya iz, en kaînat iz, yo aw pê çimûn ma hê vînin, ama sinî ho xeftîyon. Sinî ho gurîyon. Yanî in melaîket sinî hê xeftîn. Peyxamberon ena dîya. Îbrahîm ena dîya. Hezret Elî vun, Allahu Teala, yanî wextê ke asmûn viraşt kê pirrê melaîketon. Ve melaîket heqîqeten eger wextê înson tam welî Allah ib, yanî yo derece, yo mertebe birase, melek iz vînon, efendim, ruh iz vînon, yanî zaf çîyon vînon. Ruh yanî bi mana Ruhul Qudus. O ay ra, ewelem yenzuru fî melekutis semawati vel ard. Allahu Teala ma ra vun, vun, binêzik awk şima hê vînên, ay ra şîren awk şima hê nivînên. Zaten tefekur çin o? Tefekur awk, terbîyê xwu gera ma qicon xwu enqede terbîye bikir. Awk qic ma hê vînên, awk pê çimûna vînên, ay ra aqil xwu bişixiln, uca ra hereket bikir, awk ho nêson, ho pê perdî, beşk o pê perdî ra. Zaten tefekur, tirkî enqede vun, bilinenden bilinmeyene geçiş yapma. Kafa kullanma, akıl kullanma. Yanî awk ma zûn, awk ma vînên, ay ra ma hereket bikir, ma bigurî, ma tefekur bikir, fikir bikir, ma şi awk ma nivîn. Rojê yewmiddîn her çi bin aşikar. Zaf înson ena dinya nivînin. Hesab iz ena dinya dost. Ama zaf înson fehm nikên veya ene his nikên. Hesab iz di qedo. Yo hesab tehkîmî, yo hesab teşrîî. Allahu Teala ena dinya hesab teşrîî nor ve. Ti en gune bikir, ene cezê ya esta. Ti ene bikir, ene ya esta. Tun cezun Allahu Teala ena dinya dun. Ama toyun iz verdun o het. Ve la tehsebennallaha gafilen amma yef'aluz zalimun, innema yuexxiruhum li yewmin teşxasu fihil ebsar. En ayet iz yewmiddîn mar bine îzah kin. Şima mefikirêne ki Huma aya zulm o, aya pîse o, xirabeya zalim hê kin, wi yê nivînin. Wi vînin. Pîyorê yi ho nusîyon. Reqîbun etîd. Her çi. Tawê in rê ardon id vîn nibin. Ama Allahu Teala binê muhlet don, binê texîr don, o rojik terson vera çim yin ki von de hê zerrê çimon ra, yanî hê fetiqîn, êrzîn teber. Ters ra. Çunkî ezab inin. Muhtiîne muqniî ruusihim ve la yerteddu ileyhim tarfuhum ve efîdetuhum hewa. Sarê yin bin, yanî sarê cînê xwu ver, çim yin malaq monên ve nefes yin nîn, zerrê yin ki vinde hewa bîyo de, o sahne Allahu Teala ho ma in ayet id kön gonî îşte yewme izin. O roj, roj yewmiddîn o. Her kes bi çimon xwu wa vînon. Yo mane dîyin yewmiddîn. Yewm Qur'anê Kerîm id yanî yo 24 saet nîyo. 24 saet yanî hereket dinya o heta hetê xwu 24 saet id gêrena, en roj yon meydon. Ama yewm zon Erebî dönem, dewran. Yo ayet ma gere delîl xwu Qur'an ra bîya. Qur'an de Allahu Teala vun se, "Înne yewmen indallah ke 50 elfe senetin Mimma teuddun. Yo ruej vêr Homayd, yo dewran, yanî nizdîyê Homayd, vêr Homayd, hende 50 000 serrê şima wo. Yanî enî zî xwu rê Allahu Teala ho dun ma fehmkerdiş. Nîyo Allahu Teala zeman o, saet o, deqîqa enî ma rê est. Yir çin o. Zeman iz mexluq Homay o. Yanî wext Allahu Teala fewqu zeman, fewqul mekan. We ho ser zeman o, ser mekan a. Ma esîr zeman o, mekan o, zeman mekan. Ver yir yo deqîqa wo, 1000 serr o, yo mîlyon serr yoy. Ew ma rê îtîbar. Nisbîyet zaten, ena mesele nisbîyet, teorî nisbîyet, fîzîk id ena mesela hal bîya. Ha, inne yewmen indallah, mesela yuna ca de bin, yo ruej vêr Homay id hende 1000 serrê şima. Ama ayet bîne vun 50 000 serrê şima. 500 000 serrê şima. Ama kulle yewmin huwe fî şen. Yuna ayet. Her dönem id, her dewran id Allahu Teala daîma, yanî ho virazon, daîma ho xelq kön. Xelq kön, çinye bên, hone xelq kön, newe ra virazon. Yewme netwi sema ke tayyi sicde lil kutub, kema bedena ewwele xelqin nuîdu, we'den aleyna inna kunna failin. Fîzîk newe rasa en ayet. Ayet vun se, vun en kaînat sey yo defterî na ma kerd a, ma kerd a, ma kerd a, ma kerd a, ben a, ben a. Înke hema ho ben a. Hema ho ben kun bir. Çunkî en ışık, nur ho ben, yanî sur. Çend bi sur se vera ho kun bir yo bînon ra gezegen. Bajê hone ma on pîyaser senî ti yo defter, on pîyaser cumên pîyor o qede. Hone virazen îade o, hone îbtida o, îade o, îbtida o, îade. We'den aleyna inna kunna failin. Yuna ayet est. Ve leqed alimtum neş'etel ula. O viraşto verîn şima bi çimo xwu dî. Şima hê vînen, şima omê dinya, şima hê qicon xwu vînen, her roj yo qic çinê bîya, yo çin yo, bacê ben, yo çirki ok ra bo, yo înson nîyon pîya ra bin de qafê xwu bişonen, aqil xwu bişonen. O Homa o yo çirki ok ra, ena çirki marol ra wa, nizon domates ra wa, enê ra ay ra ome, ama Allahu Teala îrade kyo. Yanî bütün mexluqat yo çilkî ok ra nîyon pîya ra. Wextî nîya pîya ra se, çunkî Qur'anê Kerîm zaf ayet est vun, çi qede, ma hune, yanî ma bî herr, ma bî nizon, wel, estî ma helîsî, ma hune bên gunî, ene senî mumkin bin? Allahu Teala vun, e îza kunna îzamen ve rufaten e inna lemeb'usuna xelqen cedîda. Wextê ma helîsîyê, ma bî, yanî, estê ma helîsîyê, tawê panimen bî puç, ma bî herr û welo, ma senî hone bên gunî? Allahu Teala vun se, yanî şima çinî, şima bina çinî, bina herr û welê şima çinî mi şima viraşt. Ama eke binê herr û wel esta, binê ham madde est. Ha, ama uca merdim bi çimon xwu wa vînon heqîqet. Ay ra yewmiddîn. Yuna mane yewmiddîn. Tabî dîn, Hocam, îtya yo îna yo vîrgul ti rên, Buyurun. Mümkün, nasîb bînên se, kekê Süleyman ome mi va ma îna cumle ma biqedî, ma binê ke, çî bi, vist erê. Kekê Süleyman ti hîna, zaf zaf xeyr ome. Xeyr ser ome. En het, hocam het, çî, het Çermîgî, Sîverek zaf, kelîme zaf nişuxulnên vun, bol bol. Bol, yanî zaf zaf ti xeyr, bol, bol, ne, bol. Bol kelîma tirkî ya, zaf zaf. Ez seyîn vun, vun ti bol bol xeyr ome. Xeyr mîyon di, hocam. Ti senîn keyf to? Elhamdülillah, çok şükür. Şima yê sekin durum, şima senîn hocam? Allah razî. Vizêr mi tu rê telefon ke. Ha, raşt a. Mi va, yanî ti kot mi vîr, mi va îna ma, ti o roj ome Darênî, ma nişkê pîya ruş, ez şî bîya cêk. Ez heta ome, ez kota erê. Mi va, mi va ma îna, çî înternet din qede ma, hem yo program viraz, hem îz, ti kot ma vîr îna sobê tu, veng tu, eşq tu. Allah razî, teşekkür kena. Hocam, en ara ti ver, em ver îhtimal yo şîîr bonî. Ay, çîyo, bestu tu ma verd yo program in qede xom, xom îna yo program weş ma, pîya îna yo program bik îna, weş yo program ma viraz înşallah. En îna min çend rejud ma, pîya qal bik, ma yo programêk viraz tu. Eyvallah. Em, 10-15 rejî yo binê mi va ez îstîrehet bik, heta 20 rejî yo mi va binê îstîrehet bik, ma îna zaf bilgisayar, En binê çî ken merdim, qefelnen ha. Eyvallah. Merdim ken xing, xing. Ken xing, e. Ken xing. Zazakî o kadar. Eke Süleyman, ma hê gueşdarîyê tu kên, kerem bikir. Hocam, şima zûn, di roj ver rueşon, o yo, tuer birê mi. Belê. Daha doğrusu kişiya, Sûriye kişiya. Tazayê yi. Roj paşemiz, kêne ap mi, ti şinasnê, Mustafa esta, tu dî, ma rê binê, çî saz cendên. Ma xeberê ma çinê, ez, tazîyê xwu vûn. Nîz nêeşnawit, nîz nêeşnawit. Allah sabir dayax bid, deyk baykin yin, akraba û heskerdun yin, Allah texsîrat yin af bik. Amîn, amîn. Allah razî bo. Homa, sabir bido, xeberê ma çinê bena, hema eke Allah, rehma xwu pê ku, ceyên cenetî ku, sabir dayax bid şima. Şima ça ra bimusî? Wextêk ço nîvaj şima, ça ra bimusî? Ene korona ma binê ina zered mendî, ma mesela şîn mîn şarî diruniştîyen, yoy vatîyen en qede bî, yoy o qede ma hawadîs musên, înke yo telefon nîyek, ma ra, nivac, yo xeber nîyo, ma piçik pê nehesîn. Aynen, raşt a, raşt a. Arad, ay hevalê ke gueşdarîyê ma kên, eyînî zaf zaf silomûn xwu erşawena. Şeweyîn weş ib. Burhanettin Hocam, wellahî ver ina, tazayê mi çî guret xwu dest, mi qelem guret xwu dest, mi va eyo, şiir, yani daha doğrusu yo îlahî binus. Mi hîrî qite mi nuşt ama tam çî nîbi. Ez inkê ayê şima, o tür, şiir olarak bûn. De, yo kemonî Yo vate Erebûn o, hol gueşdarî bikir, ti zî gueşdarî bikir, Mala Abdullah. Vûn kemalul cûd bezlil mewcûd. Yanî cumêrdîya pîl veya destakerdeya pîl, awig çinê ko tu destê ti ayî bid. Aynen. Kemalul cûd bezlil mewcûd. Yani cömertlik, var olanı vermek. Eyvallah, sağ olasın hocam. Her gurid vajên ya Allah, Bismillah. Gurê şima raşt yen bî îznî Allah. Merhemet xwu ma ser kêm mek ya Rabbî, dinya axret ma bena hol înşallah. Kum xwu r çita wazen wa vaj ya Allah. Ti tim hê ma vîrîd, elhemdulîllah. Tengunî ma ser ra wered ya Rabbî, wihar bê wiharûn ti yê maşallah. Ertuğrul vûn, ma şaş mekir îlahî, ewîl axîr muxtac tu wa bîllahî. Qirbûn bena ti ma bipaw ya Rabbî, ez reyê tu terk nîkena wellahî. Yanî, hama, düzenleme gereke ebine viraz. Mi va, mi îna binê çî nuşt, acaba bîyo nêbîyo? Zaf. Senî nibe? Tempo zaf dewam bikir, zaf weş, zaf weş a, ma teşekkür kên. Ya, işte, bimis, nibise çi qusurî esto wa aîd nib. Inkê. Tirkî tu yo nuştib yanî Bismillah surî na nîyo? Tirkî, çi va? Tirkî abdest alıp, pardon, abdest alıp bedenimi pakladım. Oruç tutup irademi yokladım. Namaz kılıp Yaradan'a yakardım. Sevgimizi daim eyle Allah'ım, senden başka yoktur benim ilahım. Zekat verip ağır yükten arındım. Haca gidip Yaradan'a sığındım. Huzurunda af dileyip ağladım. Sevgimizi daim eyle Allah'ım, senden başka yoktur benim ilahım. Kur'an'ı kendime rehber edindim. Dinim için dinsizlere direndim. Hak yolunda ölenlere imrendim. Sevgimizi daim eyle Allah'ım, senden başka yoktur benim ilahım. Ertuğrul der, Hakk'a gönül vermişim. Muhammed Emin'i Nebi bilmişim. Ben bu yüce dini candan sevmişim. Sevgimizi daim eyle Allah'ım, senden başka yoktur benim ilahım. Homa saet weş bi tu, ciyê tu weş bi. A, yo, ha. Yo Zazakî, xura mi pîr erşawitib herhalde hocam. Desmaj gena, nimaj kena. Punc wext Rabbî xu vendena. In zikir xu terk nîkena. Ti ma şaş mek ya îlahî, muxtaç dua bîsmîllahî. Ez in dîn xu zaf hes kena. Dînûn bînûn pê se kena. Semêd ummet dua kena, ti qabul bik ya îlahî, muxtaç dua bîsmîllahî. Emir zê rûn helîyen qedîyen, ina dinya ço nîmûnen. Elbet yo ruej her kes miren, ti sabir bid ya îlahî, muxtaç dua bîsmîllahî. Qebra tarî mar teng mekir, merhamet xu ma ser war kir. Duê holûn qabul bikir, ma serwird mek ya îlahî, muxtaç dua bîsmîllahî. Ina dinya mar zîndûn mek, zerrê qêlb ma pê îmûn dek. Ma zûn merg iz zê weşî heq, ti mar hol bik ya îlahî, muxtaç dua bîsmîllahî. Ez ha punc wext tu vendena, semêd axret xu xewtîyena, xirabûn ra xu pawena, ti yardim bik ya îlahî, muxtaç dua bîsmîllahî. Ertuğrul vûn nimaj kena, ez bîye desmaj nîgerena, elbet yo ruej êz mirena, ti ef bik ya îlahî, muxtaç dua bîsmîllahî. Barakallah, maşallah. Emir sê ron helîyen qedîyen. Tu dî? Eyvallah. Emir sê ron helîyen qedîyen. Aynen. Aynen öyle hocam. Çîrî, Seyda, ustaz eka, emir, ena kelîma ser kot mi vîr vajî. Wel asri innel insane lefî xusrin. Uca diz esasen îzah enyo. Yanî înson di her sanîye ga vîyerena emir ra ho vîyeren ya. Zamonî rê qesem bibo, her deqa ma hê vindên, ma hê zirar id. Her deqa ha şina, ayak şina, hîna nîna. Bad Fatiha, înşallah ma aya sura ser vinden, feqet ene vaj, Îmam Şafî rahmetullah aleyh vun, Quran ra tawê nazil nime, sadece wel asr têna ena sura qicik nazil bîn se semêd însonuna bes ib. Înşallah ma bad Fatiha wa aye ser ma xeber dun. Belê Seyda. Ma 56 deqeyo ma hê bername kenî, 10 deqey ma mend. Yanî 10, 15 deqey ma eşken bername bik. Lez gere ez vajî o zaman, inkî çi ser? Yo zik ma vin, yanî qe rojê qîyamet ma ve yewmuddîn, mesela nevat alemuddîn, yewmuddîn veya alemul hîsab. Dîn, to alimiz vat enqede, yanî dîn, mesela vun ya, cennet est, cehnim est, hesab est, kitab est, yanî ma hone bên gunî, ma ebedî cuyênî, enî pîyorun dîn vun. Ama tabi ena dinya to înson yeqîn kên, to binê zan kên, her kes, yanî derece îmûn tabi en xusus muxtelif. To estî ki cir mesela sera ser hal bîya. Yanî mesela Îmam Elî vun, "Lew kuşifel xittau mezdadu yeqîna." Eger perde wedarî se, yanî îmûn mi zîyad nibin. O qedo yanî ez îmûn mi ard, her çî sankî ez a vînen. Ve enê ser mesela ayetî zî est, "Welaqad kunte fî xefletin min haza ve keşefna anke xitaek febasarukel yewme hadîd." Qaf, sure Qaf id. Yanî ti xefletê de bî, yanî ver enê, ama ê roj wextê ti merd, çim ti bên a, perde bin a ve çim ti zaf tuj vînên, zaf hol vînên, her çî ti vînên, aye ra toyun iz vun, yanî ê heqîqetî dîn, o roj perde darên wera, merdim her çî, yanî sê roj çila, sê roj tîj, o qede vînin, ay ra nomê roj hesab nivat yewmul hesab, vat yewmuddîn. Çunkî kelîme yewmul hesab iz esta yanî. Yewmuddîn, yanî roj dîn, roj eşkerabîyayîş, heqîqet dîn, veya ruej vînayîş heqîqet dîn, ena mana zî esta. Kelîme dîn ser ma vindir. Dîn, Aryanî zonon û Samî zonon id muşterek yo maneyî esta, yo maneyî zî esta ki, yanî Erebî yo, Îbranî yo, Qur'on id aya mana, zonon Samî çin a. Samî yanî Aryanî zon ma, dêna veya dîn, yanî, îşte bi maneyê adet o, gelenek o, qanûn o, ena mana muşterek. Ama bi maneyê ceza, bi maneyê îtaat id, bi maneyê hakimîyet id, bi maneyê mukafat id, bi maneyê şerîet id kelîme Samî ya, Erebî ya, yanî ê zonon ra, muşterek a ê zonon id. Îtya bi maneyê hesab, kitab, zon. Yo maneyê dîn iz dêna ruaşnayîyê zerrî. Avesta d dîn dêna, yanî ruaşnayîyê zerrî. Aya ruaşnayîya, bena bi vesîle, vînayîş heqîqet o, raştê o, çotê. Aya, ruaşnayîyê zerrî riz tira omo vatiş dêna. Îta Malîkî yewmîddîn, yanî hîrê maneyê. Yo, ruej hesab kitab, ti çinê ena dinya ma kyo, yanî, mukafatî veya cezeyî ma vînen. Heta kelîme ceza zik nêzik bizûnen, kelîme ceza Aryanî ra, ma ra kota Erebî, Erebî ra hone gêra tepya ome hêt ma wa, esil yê seza o. Seza yanî, ti dî ma vin sazkerdiş o filan, yanî çinê kyo heq se, înson ay girotiş. Ayir vin seza, ama Erebî d sîn û zê mexrec yin yo, binê yin ir zuar, yin sîn kyo ce biyo ceza. Ama kelîma kuekî ma ra kota min Erebî, yanî mukafat. Yanî, vera, yanî vera mukafat, vera ci, yo çuk merdim, yanî vera yo gurî kon heq ayr, ma vin seza, seza biyo ceza. Yo maneyê ewa, ceza wa, ruej ceza her kes çinê kyo heq se, ay gön, hol veya xiraba. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min su'in muhdara, min xeyrin muhdara. Ayet yanî. O ruej her kes çi xirabe kerde se aya xirabe hazir vînun veya aya, hole hazir vînun. Heta yuna ayeti dus zaf yanî Qur'an-ı Kerim yanî. Vatê Allah yo de hîn ma vaj se. Von, welew enne lillezîne zalemû ma fil erdî cemî'en ve mislehu ma'ehu leftedew min su'il azabî yewmel qiyame ve beda minallahi ma lem yekûnû yehtesibûn. Ve asabehum seyyiatu ma kesebû ve haqe bihim ma kanu bihi yestehziun. Sure Zumer. Yanî ayinî vin xirabê kerda, zulm kerd. Rojek o rojek ome yin bi çimun xu wa heqîqet dî. Yanî eger hende rî ardun û asmînun pere û mal û mulk yin dest id bîn ve hune zik misil ayin yin dest id bîn, yin waşten yanî o ezab rojê qîyamet ra xu bixeles dî ay fidye bid. Ay bid yanî ya Rabbi bîyer, bîyer, bîyer ama ma bixeles. Ve xirabê gurun yin. Allahu Teala aya xirabê gurun yin, mecnun yin, yin nipawityen. Bo, diqet bikiren. Ve beda lehum seyyiatu ma kesebu min Allah. Yanî aya xirabeya yin rî ardun kerde, aya xirabê yin bi şekil pîsêr, bi şekil yo, yanî aw xirabê muejena yin. Ve ayet bîn iz vun, ve asabehum seyyiatu ma kesebu. Ê gurê pîsêk rî arduna yin kê, ay îsabetî yin kên. Okey. Ve dewam yê, ve haqe bihim ma kanu yestehziun. Ve o çî yin pê yarî kerden, yin pê dem kerden, peyxamberon vaten hesab est, kitab est, ma bên gonî, her kes çinê kerd se, ay vînin, tu înson est pê en guruna dem ken, pê yarî ken, bawerî niken, o çî yin pê yarî kerden, aw yin, yin sara. Îta bi mane ceza, ve yuveffîhim yewmeizin dînehumul haq. Yo mane dîn iz, oncî yanî bi mane mukafata. Yanî o roj yin çinê mukafat kyo heq se, Allahu Teala ayê dun ci. Yo mane dîn iz, ma vat yanî huquq. Mesela Sure Yusuf id est vun, huquq, Melik Misir id, yanî en qedar. Veya şerîet, ma cealallahu aleyhi fid dîni min herec. Allahu Teala şerîet id yo çuk şimar zuare viraz, şimar niviraşta. Yanî çend heb mane dîn est ama, 18 veya 20 heb manad, yanî kelîme ome şuxulnayîş sadece. Ama inne dîne indallahil Îslam, wextê ki vun dîn nezdê Homay teslîm bîyayîş, îta dîn bi mana şerîat o, îtîqad o, bawer o, o çi ma vun dîn Îslamê. Ve Allahu Teala het dîn yo dîn. Yewmiddîn. Maliki yewmiddîn. Îta mar. Huna Allahu Teala ho bun. Mi şima viraşt. Ez şima terbiye ken. Ve mi rar mot şima. Ve alallahi qasdus sebil. Ve minha cairun. Ve lew şa Allah la hedakum ecmaîn. Yanî rar metiş, rar renayış, ene Homay sor. In gure Homay o. Her kes nişko vaj wele eti rar mecnen ra. Niye Maliki yewmiddîn, yanî Malik wahar, Malik aqibet, terbiyeker, terbiyeger ez a. Biya mi çona haq çino. Êr însanun, problem însanun ena o. Ti kum ra persî, ti Almanya diz bin, Avrupa diz bin, kum ma viraşt, ena dinya waharî est, wele ena dinya waharî est. Gott vun, Gat vun, Homa vun, Xoda vun. Yanî her dilde onun adı, her yerde onun yadı, her kuluna imdadı, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Şiirê İbrahim, çi, Hakkı hasta. Her dilde onun adı, her yerde onun yadı, her kuluna imdadı. Yanî her zon id nomê Homay est. Her zon id. Her ca yi ra behs bin. Her qul id kot tengune se vun imdad. Ya Rabbi. Ti. Ha, est. Ama problem çin o? Problem eno ki tamam ti est ama qarış gurun ma meb. Ti rar ma memeşt, ma zon, şima nizon. E rarî bu hey vejin bu însan rar ra kot. Rar awugî ma viraşt, terbiye wîş ken bikir. Ali İzzet Begoviç yo vatê yo weş bi, Allah rehmê xo cêr bikir. Gökten terbiyesini alamamış olan yerdekini terbiye edemez. Yanî terbiye gere ma cuar ra biyar. Wahar ma wo, wi ma şinasnon. Yanî ela ya'lemu men xelaq ve huvel latîful xebîr. Ayî şima viraşt. Nizon şima, nizon şima çi kesî. Ha, o zaman xo vîra mekiren, bo ez Rehman a, ez Rehîm a, ez terbiyeger a, ama ez wahar ceza, hesab, kitab, yanî vernîyê in gurî ho mi dest id, peynîyê yîz ho mi dest id. Ve o yewmiddîn şima her çi bi çimun xo wa eşkera vînên. Yo şiirê Mewlana esta, zaf weş a, ez wazen pê aye biqedîn. Ver şiir ez yo çî vajî, feqet ma hê vonî. Pê nomê Home ez, pê nomê Home û Rehmon Rehîm ez dest ken pê. Evon hemd qe Allahê. O Allah kum Allah? Rehmon Rehîm. Alem, Reb alemin, Reb alemun o, o Rehmon Rehîm. O Malik ruej dîn yo. Yanî ruej, yanî ruej dîn iz axiret. Axiret. Ruej ceza, ruej mukafat. Yanî Malik ruejî axiret, o Allah go Rehmon Rehîm. Hem Reb alemon o, pöre alemon o ena dinya, hem iz aya dinya de ruejî Malik aye ci yo. O Rehmon Rehîm. En pîyorin qede pîya zaf weş pîya kotî. Tabii, çar, yanî çar ayeti, çar qede Allahu Teala, yanî ki rejid 1000 derin bun, 1000 derin bun ki tira mird nibên. Belê. Kerem bikir seyda. Yanî yona noqta esta, meselan, kelîme dîn zon Samîyûne dane yedîn o. Dane yedîn o, yanî mukafat diyayîş veya ceza diyayîş. Yanî kema tedînu tudanu, en meşhur, yanî vato, ti çi qede muamele bikirse, ti o qede muamele vînên. Ti xirabe bikirse, ti xirabe vînên, ti hole bikirse, enê riz Erebê vun kema tedînu tudanu. Şima çi qede bise, şima o qede îdare bên. Xelayiq her çi layiq. Yanî şima layiq çinê bise, aya yena şima sara, ay ra Peyxamber aleyhissalatu vesselam vun, irham turham. Yanî merhamet bikiren, merhamet vînen. Şima xirabe bikirse, xirabe vînen. Dane yedînu. O ay ra Zazakî ma vun dono, da, dono, enîz dayîş o. Yo vatê ma Zazakî zaf, yo vatê ma Zazakî zaf weş. Pê dest beno. Yanî alaqeyên pîya est. Zazakî vun, ti pê kum desta desta, ti pê o desta gên. Belê. En vatê Zazakî. Eynî yanî ena mana, ti kum desta bîyêr se, ti o desta gên. Ber bikur se, bêr tu yön kuayîş. Ena kelîma zî Erebî madde dîn ra yena. Yanî dane yedîno. Yanî davranış biçimi. Ti çi qede hereket bikir, ti çi qede têgêr se, o qede zik, yanî înson ti vera, yanî vera ti têgêrin. Ene zik ma bizon, yanî dane yedîno, dîn. O, ha, buyurun. Hocam, Tirkî zî vun, ne verirsen elinle, o gelir seninle. O gelir. Ene bu ayet, "Ve ma tuqaddimu li enfusikum teciduhu indallah. Ve ma tuqaddimu beyne yedey." Yanî pê di destona şima çinê do se, şima ayê vînên veya şima xêr şima çinê teqdîm kyo se, şima ayê vînên. Yanî şima ra yo çî vaj. Yanî inkê ene dersê ma ama yona ders id, ma ene ser özel o fikir dünyası id ma xeber bid. Yanî Allahu Teala hîrê çeher heb rar dê ma însonon. Yo rar Qur'on, yo rar aqil, yo rar fitrat, yo ay ra pîyore însonon mîyon, yanî tu heqîqet est, pîyore însonon mîyon muşterek. Ama înson rê rê xwu non nezone veya xwu non xafile veya rê rê yanî xwu non, ma vatê non gecone, ama her kes non. Belil insanu ala nefsihi basire. Ayet vun. Zaf. Înson vun, zon ho seb, înson xwu şinasnen. Înson zon mesela çinê ya. Ama rê rê, yanî kaytarmak vun. Ne, kaytarma ma Zazakî vun se? Rê rê, rê rê feşîdên, yanî xefilîyên, feşîdên, o qede ma vun. Feşilîyayîş, feşilîyayîş. Feşilîyên, rê rê xwu feşilnên, yanî feşilîyên. Şêrê Mewlana ena wa, neyse ma, ha, yona sadece ez yo cumle vaj, ama qe enê persên rê rê, mesela mufessirus persê, Allahu Teala mesela xwu Rabbul Alemin ama mesela Maliki Yewmiddin van. Maliki Yewmiddin, Maliki Yewmid Dunya nîyo. Maliki Yewmiddin. Uca mulkiyet, yanî hakimiyetê yê, waharbiyayîş yê, yanî hîn perde merde çin o, her kes her çi vînon. Ay ra Peyxamber aleyhissalatu vesselam vun, "En-nasu niyamun iza matu intebehu." Yanî înson vun, ena dinya de aslında vun binê hê rakote. Vun wextê merg ome, hema newe bên haya. Çim hema newe daha hol vînen heqîqet çinê ya. Ha sebena, ma hê kum heta şin, çinê ho pawê ma, ma daha hol vînen, sinik sêsve tu dî, merdim ho hund, her yo hund vînon, çî vînon, ama bacê wextê sêsve çim kî ase, o ay hund id. Eynî merg zê qede, ay ra peyxamber vun se, el mewtu, ne, en newmu exul mewt. Yanî rakotiş birê merg o. Maneyê ena wa, yanî o rakotiş şima tun çîyo vînen, wextê şima çim xwu kerda, ha, ena aw hon ib. Ay ra eynî ena dinya zik, vera aya dinya, yanî sey yo hon yena, wextê merdim çin xwu kê az, merg ome, ay ra nomê yo, nomê merg yo, nomê mergî çin o, yeqîn. Qey yeqîn? Yeqîn çin o, yanî o çîyo ma bawer ke sera ser ma pê îmon onî. Çunkî wextê çim bî a, merdim her çî o qede est, o qede dî se, ci rê yeqîn virazên, nomê merg iz yeqîn. We'bud rabbek hetta ye'tiyekel yeqîn. Yanî Rab xwu rê îbadet bikir, heyat bir yeqîn bîyor. Pêrê alimon, îstîsna, îta vun yeqîn merg ve qêl ama tira omo vatiş yeqîn, çun wextê merdim merd, yo Allah fırsatı çim bên a, her çî vînen, ama hîn peşmune fayde nikena. Ve şêrê ma ena wa, von. Negoftemet mero anca ki aşinat menem. Derin serab fena çeşmeyê heyat menem. Mi ti ra niva, Homa von qul xwu ra. Mi ti ra niva, mi ra dûr mekur. Şinasnayê ti ez a, şinasî ti ez a. Mi ra dûr mekur. Ena seraba fanî, serab şima zon çin a? Ena seraba fanî, çeşmeyê heyat, çirrê heyat, çimê heyat ez a. Çin konca? Ve dewamî vun, negoftemet 100.000 sal ger şevî dûr zi men, aqibet bi men ayî ki muntehat men a. 1000 ser ti mi ra dûr şîr, peynî de hone ti gêrena het ma wa. Çunkî dönüş ho het min a. Başka ca çin o. Eynel mefer. Ti şin konca? Ve peynî tabî ena şêr derg a, peynî yî diz vun, eger çirag dilî danî, dan rah xane kucast. Ve eger Xuda sifetî dan kî ket Xuda menem. Eger zerrê ti, yanî çirê zerrê ti vêşena se, o zemun gere ti bizun rar kî ho kunca, rar kunca ra şin kîye. Eger ey wasfun Homay ra, rengê Homay ra ti binê tawê girot xu ser se, ti gere bizun muxtar ena do ez a. Eynel mefer, inna ila rabbina lemunqelibun. Ma pîyor gêrêna het yi wa yewmiddîn. Çare çinî. Seyda, çare çinî. Homa saet weş bi tu. Teşekkür ken. Allah razı. Ma sohbet tu ra mird nibenî. Feqet ma ina çîko, ma ina suez do, yo saet ma bername kên a, ti 3 saet, 4 saet îz wê xeber bid, ma mird nibên. Ma zaf teşekkür kên, Homa saet weş. Zon ma weş, ma wahar zon xu beş, kum von se wa vaj, muhim nîyo. Yanî ina gure toş en memleket id ma musayê. Eka ez evon de emir mi heta en serîya, Tirku va Kürt yoktur, yoktur, yoktur. Yin çend va yoktur, Kürt indek î var. En tay, Zaza yoktur. En tay Kürtçî ma est, yinî dersê xo herhalde Tirku ra girota. Aynı çî, yanî Tirk vun akıl tutulması, tu kelime Zaza vaj vun, aman Zaza yoktur, enen semedî, vun ene niyozun çinayek, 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 tay çî vun, yanî ina mesnetsiz tay çî vun, yanî eyb, yanî ki gereka ders biyer, tarîx ra ders biyer. Yanî ırkçıtî hol yo gure nîyo. Irkçıtî, gure şeytun o, gure şeytun o, gerek aqil însun sara ra bena. Yanî bo Almanya Hitler ra çis yo ders girot, ama cîr zaf bi, vay bi ma. E nîye? Gerek ama ırkçıtî nîyek, ırkçıtî, ya herkes kum vun, mîyerik vun ez Zaza ya, Zaza, mîyerik vun ez Kird a, wi Kurd, mîyerik vun ez Dimlî ya, wi Dimlî, yanî ti zuar ra însun diyar nîye, şima enî ki hê pîyorê Tirkîya, en pîyor gereka Tirkîye. Vercû o qede çîke. Eke en yo qisim ma ez vun, enî ki en mintiqa pîyorê yin Kird î. Ya mîyerik vun ez Kird nîya se, vaj la ilahe illallah Muhammed Resulullah, vaj ti Kird nî, nî. Yanî mîyerik Kird nibi se niben duşmen tu, o wîz Tirk nibi se niben duşmen tu. Yanî hotê di qisim însun eşkên yo ca pê biratî, pê aştî, pê muhabbet, pê heskerdiş vîyarnî. Stalin va tek yo düşünce nişka bik. Mao nişka, enê ma nişka, Hitler nişka. Yanî Cenab-ı Hak vun mi biwaşte, mi pîyorê înson yo irqi di, yo dîni di, yo mezhebi di, yo fikiri di mi xelq kerdîye. Rengî înson yona qeyde, zon yin yona qeyde, dîn yin yona qeydo. Yanî mesela ena ma pîyor pîya vîyar. Înşallah ma Zazê ma sey yin nikenî, ma sey ay bînon nikenî, ma biratî, ma biratî înat kenî înşallah. Keke Süleyman, ma tu ra ez îna yo weş mesaj bîyer, îna pê zon tu. Mesajê biratî. Zaten ma sok vun selamun aleyküm, enî xulasa ken. Selamun aleyküm, enî xulasa ken. Selam, barış. Nîyo? Tirkî vun barış, sulh. Belê. İncitme kalbimi, benim değildir, benim değildir. Sahibi hüdadır, sonra incinir. İncitme kalbimi, benim değildir, benim değildir. Sahibi hüdadır, sonra incinir. İnanma ihanet hiç hoş değildir. Vallahi Yaradan bize gücenir. İnanma ihanet hiç hoş değildir. Vallahi Yaradan bize gücenir. Sevmek kolay değil, bunu bilesin, bunu bilesin. Sevgi yürek ister, alem öğrensin. Sevmek kolay değil, bunu bilesin, bunu bilesin. Sevgi yürek ister, alem öğrensin. Kırılan bir kalbin özürü olmaz. Af dile ki Rabbim seni affetsin. Kırılan bir kalbin özürü olmaz. Af dile ki Rabbim seni affetsin. Ertuğrul der yürek saf cam gibidir, saf cam gibidir. Onu kıran Mecnun gibi delidir. Ertuğrul der yürek saf cam gibidir, saf cam gibidir. Onu kıran Mecnun gibi delidir. Kalp kırmak Mekke'yi yıkmaya benzer. Tamiratı asla mümkün değildir. Kalp kırmak Mekke'yi yıkmaya benzer. Tamiratı asla mümkün değildir. Hocam, Allah Homa rehetî bid, Homa rehetî bid şima. Şima ra razî, teşekkür ken. O tekrar Allah rehmê xo merdum şima bikir. Allah cên cennet bir. Tazîyê mi aîle xo baş. Şima ra razî. Vedat Karabulut yo mesaj wend, nuşta, o se îlac ome. Von ma ay ra mi tebessüm ke. Hocam, ben Zazayım, beni yargılayacağınıza diyen, beni yaratanı yargılayın. Benim ne suçum var? O beni Zaza olarak yarattı. Gidin Allah'a hesap sorun, yüreğiniz varsa bu. Elhaq. Raştir ma vin raşt. Raşt ma vin, ma destê to çin o, yi ma viraşt, o qeder viraşt, o qeder waşt. Belê, belê. Temaşekar ezîz, ma ome peynîyê bername, en bername, dersê tefsîr, ma binê sohbet ke. Hevalê ma îtya de Vedat Karabulut, Cumali Bey ve İsmail Baytemur, Sedat Gök. Hevalê ma çîz, silom daya ma, mesaj nuşt, ma înî teşekkür kên. Sedat Gül îtya de yo çî nuşt, ez gereka îz vaj hema bername vun. Derheq Ehlî Beyt id vun, recek bername ma rê îzahat virazîyen. Mesela, derheq Ehlî Beytî, duyes îmomû de, hedîsû de wasif yin, wezîfê yin çinê, derheq ayin vun şima yo program viray se vun, hol ben vun, qenaet mi gore hol ben. Fikir dünyası înşallah ma nêzdî ra hone dest pê kên. O Cumali Hoca, Binyamin o, ombaz Binyamin Bayram abi, ey bîn, Malay ma, Mala Nureddin, ey bîn iz wa bîr, yanî, ne ser mertebe. Înşallah. Înşallah. Sohbet bikir millet. Tamam, heqîqeten millet her roj, yanî, nimaj xud Ehlî Beyt ir salawatun, eşewan ama ne mane salawatun, ne Ehlî Beyt. La, ama vun Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed Kema barekte ala seyyidina İbrahîme ve ala ali seyyidina İbrahîm, inneke hamidun mecid. Ma gereka rojêk mane enî ser vindir. Süleyman abi, yo deqa vindir. En Pakistoncu yo vateyîn est. Pakistoncu, şima zon Pakistonij Tirkun ra hes ken, yanî özel yo muhabbetî Tirkun ser est. Ama vun zebanê yarê men Tirkî yo, men Tirkî nemîdana. Dostumun dili Türkçe, ben Türkçe bilmiyorum. Yanî ine nimacê de salawatê ma, ma muhabbet keno, ma salawat erşawin, ama ma ne wahar salawat şinasnên, ne ma mane salawat zun. Înşallah mane ser xeber dun. Înşallah. Temaşakar aziz, ma ome peynîyê bername xwu. Huma silmetê xeyr bid, şev şima xeyr bu. Huma silmetê xeyr bidu. Keke Süleyman, qala peyin ma tu ra biyer, o qede ma bikefen. Teşekkür kena hocam. Înşallah program bînî, wextê ki şima başlê, gerçi program to ay çi, Burhanettin Hoca yona qedo, o zun ma ser aya xewatê şima esta la, yanî Allah şima razî, şima weş û xewatên in zun ser, hele Burhanettin Hoca, yanî Zazakî yê cara otu yo Zazakî wa, gerçekten iyi kıskanmış ben. Yanî zaf weş qal ken, qicî qal ken, ondan sonra zê mi teklenmiş nîken. Allah, çi, yanî gure şima raşt bîyara vuna. Hetuna mi ra yardımcı bena. Yanî tabii ki çi ser, şiirun ser veyahut ilahîn ser. Mi dest ra hetuna bîyar, ez şima rê yardımcı bena. Ay hê ma gueşdarî kên, eyin pîyorun silmun xwu erşawena. Allah yin pîyorun ra razî. Yalnız evuna wa program tu wa ser bik. Çünkü îtya gerçekten hazine esta. Wa ena hazine ra wa bine istifade bik. Hazine yo Burhanettin Hoca. Süleyman abi, dar pê gil gurana. Eyvallah. Allah selametîye xeyr bid şima pîyorun. Allah razî, teşekkür ken.